Кӑҫал хӗлле те йӗпе-сапа пулнӑран республикӑри ҫулсем самай сиенленнӗ. Ҫавна май Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Транспорт министерствине ҫул-йӗре юсассине ытларах тимлӗх уйӑрма хушнӑ. Подрядчиксем хӑйсен тивӗҫне мӗнлерех пурнӑҫланине яваплӑ ведомствӑри специалистсем тӑтӑшах вырӑна тухса тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫакӑн пек ӗҫлӗ ҫӳревсенчен пӗрне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Атӑл Сӗнтӗрвӑрри ҫула юлашки хут 2006 ҫулта юсанӑ. Ун чухне Сӗнтӗрвӑрринче Республика кунне паллӑ тунӑ. Ку лаптӑка тӑватӑ ҫулта пӗрре тимлемелле пулнӑ. Анчах та рабочисем тепӗр хутчен ҫак вырӑна чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул тултарнине уявлама хатӗрленнӗ май кӑна ҫаврӑнса ҫитнӗ. Воддорстрой пӗрлешӳ тӗп инженерӗ Леонид Евдокимов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, кунти юсав вӑхӑчӗ тахҫанах иртсе кайнӑ. Халӗ рабочисем шӑтӑк-путӑка тасатаҫҫӗ. Унтан вӗри асфальт хурса саплаҫҫӗ. Ҫапла пурӗ пилӗк ҫухрӑм йӗркене кӗртмелле. Республикипе илес пулсан паянхи кун пирӗн вот Шупашкар районӗнче ӗҫлепӗр, Красноармейски районра ӗҫлепӗр, Шӑмӑршӑ районӗнче ӗҫлепӗр, Патӑрьел районӗнче ӗҫлепӗр. Кӳкеҫ Тутаркасси Сӗнтӗрвӑрри ҫул лаптӑкӗнче те Воддорстрой пӗрлешӳри специалистсем тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсемех 2017 ҫулта кунта тӗп юсав тунӑ, тӑватӑ ҫуллӑх гаранти панӑ. Кӑҫал хӗлле асфальт ытлашши сиенленмен, ҫапах та кӑлтӑксем пур. Ҫул ҫинче урлӑлла йӗрсем, ҫурӑксем тухаҫҫӗ, вӗсене эпир ҫитес вӑхӑтра саплаштаратпӑр. Республика ҫулӗсене пӑхса тӑма кӑҫал 700 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Тата хушма 320 миллион тенкӗ муниципалитетсенчи ҫул-йӗре йӗркене кӗртме ярӗҫ. Укҫана мӗнле тӑккаланине асӑрхаса тӑма республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ятарлӑ хушу кӑларнӑ. Транспорт министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Владимир Осипов каланӑ тӑрӑх, паянхи куна 15 пин тӑваткал метр ҫул юсанӑ. 18 пин тонна асфальтпа бетон хутӑшӗ усӑ курнӑ. Иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан кӑҫал шӑтӑк-путӑк шучӗ 10 хут ӳснӗ. Подрядчиксем кӑрвач уйӑхӗнченех ӗҫе пикеннӗ. Ҫулталӑк вӗҫне республикӑри ҫул-йӗрӗн 46 проценчӗ нормӑна тивӗҫтермелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.